Jelas ya. Tangan saya itu. Biasanya masih di sini. Ada sarang tawon, guys. Nah, ini. Nah, kotoran, guys. Tet, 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 tet. Eh, alah, yo ketok pelim. Iya, Mbak, Kak. Is, lari. Enak, Tom. Giginya enak, ya? Tidak enam, tidak. Daftar apa, Kak? Jadi kalau tiket yang dulu dapat poin. Iya, Kak. Jadi, Kak. Dadah, Om. Makasih, Om. Iya, iya, iya.